It's been 17 years of marriage. To you, O Lord, be all the glory. Thank you, Lord. I pray for more joy, happiness, and love. Any bearer of pains, disunity, and its like shall know no peace. Happy marriage anniversary to the love of my life, Yul Edochie. Chai, my correct people. This na the marriage anniversary and celebration of Yul Edochie and May Edochie 17th year marriage, which is last year. But this year, they no celebrate am again. Fear men, even while celebrating 17th years marriage anniversary, he don already give the other woman wey be Judy Austin belle. Ah, I go continue to dey talk am say somebody or man like Edochie, Yul Edochie, need to run for and need to fear. Imagine you and woman dey house year to year, and you get another woman outside. The woman come carry belle for 9 months, come born for you, and you still dey play wayo love with the first wife wey be say you get for house. You no fit open up one day talk say, ah, I mistakenly give woman belle o. Make e come be say na that one they come dey judge for inside house. You keep it from this woman all this year, and you want make this woman just forgive you all of a sudden. As you just cry out, make she just forgive you once, say you be God. Hey, hey. Wahala don finally burst. Na this video wey May Edochie take celebrate herself. Una know say na yesterday na she go that party wey dem for make her brand ambassador. Na the video na dey trend for inside social media wey dey burst the whole of reaction, wey dey even dey burst Yul Edochie head. Before I go drop the full tori for the ending part, welcome to Aproko Gist. For this corner, na matter wey be say e dey waka kporokere for inside social media, na we dey carry dey come here. We no dey go their house, nor their parlour to go dey carry am, and we dey always dey talk am as e be. Abeg, if you never like and follow us for all our social media handle, Aproko Gist 247 for TikTok, Aproko Gist TV for YouTube, and Aproko Gist for Facebook. Abeg, kindly follow us for all our social media handle. Feel free to drop your opinion constructively at the comment section. Follow our page and share our video. Hey, my correct people, tori don finally jaburata. Hey, hey. Dem say wetin you never see for life, you never waka reach there. As we dey talk now, dem say Yul Edochie don dey blame the whole matter on top of Judy Austin head. Say na Judy Austin na cause everything. Say, I wish say Judy Austin no drag am, say come pay her bride price. All this kind thing for no happen. Una know say Yul Edochie dey contest for president 2023. So na all those matter na Judy Austin take drag Yul Edochie, say Yul Edochie must to come put money for her head. If not, she go use that one take drag Yul Edochie, because you know say anything about politics, you have to be very real. You have to come out real. Hey. So as the matter dey happen, as Yul see am say he no go fit stand the dragging of Judy Austin, na im make Yul Edochie carry some of his family member and some of his friends, and they say na inside Nollywood industry na those of his friends still follow Yul Edochie go put money for Judy Austin head, because of say make Judy Austin no come expose am to the world. But he no know say person dey for behind wey go come open im yansh. No be Yul Edochie open all these things o. So na as Yul Edochie go put money for Judy Austin head, na from there the whole matter come finally open. That is why Yul Edochie now dey drag Judy Austin legelege, say Judy Austin na evil woman, say na she cause everything wey be say e dey happen to am. For me, I dey feel say Yul Edochie don dey regret, but to come obey that option wey May Edochie family give am to take denounce Judy Austin, na that one come be the problem wey be say Yul Edochie no fit come out come talk. Men, ah, and for those people wey dey always dey come my inbox wey dey say, ah, but no be Yul Edochie start to dey marry second wife now. No be, una no understand the meaning of first abi second wife. Una no really understand am. Wetin be the problem for here be say Yul Edochie no see one particular thing to bring out say na wetin May Edochie do na im make im go marry another wife. E no dey. And number two, e no even let the woman know say, okay, I wan marry second wife, because some men dey always dey table talk am with their first wife before dem dey go ahead. But all this kind matter, e no happen like that. Okay, let's assume after 17 years, abi 18 years of marriage, good life, sweet life, with four children, then man go come from nowhere say he don go give another woman. He come still born the three boys wey the first wife don first born. Let's always say the truth. Drop your opinion at the comment section. Let's watch the video of the enjoyment of May Edochie last night. Aproko Gist.